Salam alaikum. Fin de la vidéo, on va exposer les nouveautés de la version 5.72 du logiciel EasyFarm. النقطة الأولى اللي نتكلموا عليها اللي هي la possibilité d'enregistrer un achat sans quitter la fenêtre de saisie. كيفاش هادشي؟ نديرو مثال nouvel achat. نديرو لا سيزي تاعنا عادي فاكتور. نبداو نسيزيو لي برودوي تاعنا. هنا في لي فيرسيون اللي قبل كنا كي نكونوا في لو مود كرياسيون تاع اون نوفيل فاكتور كان اوبليجي علينا نديرو فاليدي تنغلق لا فاكتور ونعاودو نحلوها من جديد باش نفوتو لو مود موديفيكاسيون. في هاد لا فيرسيون راه كاين لو بوطون enregistrer. Soit on clique la souris, soit on appuie sur le bouton F10. Donc نديرو مثال هنايا enregistrer. Automatiquement la facture تاعنا elle est enregistrée dans la base de données et on passe en mode modification باش نكملوا la saisie تاعنا. نكملوا نديروا مثال نزيدوا un produit. هنا même في le mode modification عندنا la possibilité d'enregistrer sans quitter la fenêtre. مثلا هنا نديروا F10. Enregistrement terminé. واش الفايده تاع هاد لو بوطون؟ dans le cas où نكونوا سيزيو نديرو enregistrer. La facture elle est enregistrée dans la base de données même en cas de coupure d'électricité ولا يطفى الميكرو ولا la facture تاعنا elle est enregistrée. Une fois la saisie terminée نخرجوا بلو bouton valider et quitter. Le deuxième point les radins hadrou عليه et هو la récupération automatique d'un achat perdu en cours de saisie. نروحوا achat, nouvel achat. مثلا عندنا une facture à saisir. نديروا la saisie تاعنا عادي. نديروا les mêmes produits. هنا نفرضوا باللي كنا لاهيين مع لا سيزي تاع لا فاكتور ونسينا باه نديرو فاليدي ولا انريجستري. في هذاك لو مومون يا اون كوبور ديليكتريسيتي معناها الميكرو طفى ولا يا اون كوبور دو كونيكسيون ريزو. صافي كنا في ان بوست كليون وانقطعت لا كونيكسيون مع لو بوست سيرفر. في هذه الحاله لو لوجيسيال ايزي فارم غادي يحبس. حنا كنا مازال ما درناش انريجستري ومازال ما درناش فاليدي دونك لا فاكتور تاعنا هذه ما راهيش انريجستري في لا باز دو دوني. هنا بور سيمولي اون كوبور ديليكتريسيتي غادي نروح هنا جيستيونير بروسيسوس وغادي نقلع لو لوجيسيال ايزي فارم كوم سي لو بي سي طفى. دونك هنا اوتوماتيكمون اللوجيسيال غادي يطفى. نعاودو نلونسيو لو لوجيسيال. هنا كي نجيو نديرو achat nouvel achat غادي يخرج لنا ان ميساج corbeille achat détecté dans la corbeille. La date تاع l'achat, le fournisseur, le type, le poste اللي كانت la facture فيه en cours de saisie ou nombre de lignes تاع la facture. Donc هنا on a la possibilité de supprimer définitivement la facture ولا de récupérer. هنا كاينه ملاحظه مثلا كنا نسيزيو في ان بوست وهذاك لو بوست طفى ولا نحرق ولا ما زادش عاود تشعل. لا فاكتور هذه اون بو لا ريكوبيري في كاع لي بوست اللي فيهم ايزي فارم ماشي غير في لو بوست اللي كان اون كور دو سيزي.
Donc نديرو récupérer, confirmer la récupération. Voilà, هنا تعاود تولي عندنا لا فاكتور كيما كانت بلا دات تاعها لو فورنيسور نيميرو لو مونطون تيوريك وبلي برودوي تاعها. يبقى ما علينا هنا غير نديرو enregistrer ونفوتو en mode modification pour terminer la saisie تاعنا. Le troisième point concerne les produits secours. للتذكير فقط واش معناها produits secours. جاتنا une commande de la pharmacie تاع des médicaments وما كفاناش الوقت باش نديرو لا سيزي تاع دي برودوي. En même temps جا ان كليون on est obligé نبيعو له هاد دي برودوي. واش نديرو produits secours, نكتبو لو برودوي PPA, la quantité, on valide la vente تاعنا عادي. هاد l'option elle est valable pour la vente au comptoir ou la vente chifa ou la vente militaire. هنا كاينه ملاحظه, le produit secours لازم le pointage يكون في la même journée. Ça veut dire من الافضل يكون في la même journée. علاش؟ Une fois on pointe le produit secours, il sera déstocké automatiquement le stock ou la marge bénéficiaire تاع la journée هذيك elle sera recalculée. Donc كيما شفتوا quelques pharmaciens يخلوا le cumul تاع les produits secours تاع une semaine ou تاع شهر ou تاع شهرين. Donc une fois ندخلوا la liste نلقوا 300, 400 jusqu'à 500 produits secours. هنا plus les produits secours يكونوا بزاف ما يكونوش مبوينتين, automatiquement il y aura un décalage de stock ويكون كاين des erreurs de calcul تاع la marge bénéficiaire. Donc من الافضل les produits secours يتبوينتاو le jour même avant la clôture de la caisse. La nouveauté تاع la version 5.72, c'est que هنا au lieu d'écrire manuellement le produit secours, نخيروه من la liste à la nomenclature. Par exemple, voilà, produit secours Lomac, validé. Dire un deuxième produit secours. Abufen. Voilà, on valide la vente. On a deux produits secours. On a la possibilité, en cas où le produit تاعنا في la liste, نديرو F9, on crée un nouveau produit. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية, le pointage تاع les produits secours يندار soit منا stock produits secours ولا caisse, détail de la caisse, flux produit détaillé, يخرج لنا هنا le nombre de produits secours. عندنا 6, bon زوج اللي درتهم plus 4 اللي كانوا déjà كاينين. هنا الحاجة اللي جديدة c'est que عندنا la possibilité de voir l'utilisateur, la date et l'heure où intendait le produit secours avec possibilité de filtrage. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية أنه les versions اللي قبل كنا كي نكليكو Abufen pour pointer le produit خرجوا لنا كاع le stock وحنا نحوسو manuellement. هنا pour accélérer le pointage يخرج لنا غير لي لو تاع Abufen, puisque Abufen هذا خيرناه من لا ليست تاع نومونكلاتور ما كتبناش مانيوالمون. دونك اوتوماتيكمون يدير لا كوريسبوندونس. يبقى علينا انه نخيروا مثلا نخيروا لو لو اشوا ديستوكي لوماك او عندنا بليزيور لو, خيروا هاد لو لو مثلا. الحاجه المهمه وهي اهم شيء في لا فيرسيون هذه كونسيرنون لي برودوي سيكور, انه من قبل كنا اوبليجي علينا نبوانتيو كاع لي برودوي سيكور باش نقدروا نديرو فاليدي. مثلا كاين دي فارماسيا كيما قلت لكم يوصل 200 ولا 100, il est obligé بوانتي 100 برودوي سيكور باش يفوت هنا فاليدي. في هاد لا فيرسيون نقدروا نفاليديو اونيكمون لي برودوي اللي رانا بوانتينهم. مثلا بوانتينا ابوفان لوماك نديرو فاليدي, لي برودوي automatiquement ils sont déstockés, la marge bénéficiaire a été recalculée ويبقاو لنا هاد لي برودوي بيان سور نبوانتوهم à fur et à mesure. Le quatrième point concerne des améliorations et des optimisations في le logiciel. غادي نهضروا عليهم rapidement. الحاجة الأولى la fenêtre règlement, situation des règlements clients. مثلا نخيروا un client, خرج لنا لا سيتوياسيون تاعه, كاينه لو بوطون ترانزاكسيون.
هنا نقدروا نعرفوا les transactions تاع هاد le client ou les ventes associées بلا ما نروحوا la fenêtre transaction. Donc c'est plus rapide. غير نكليكو يخرجوا لنا directement les transactions associées لهاد le client. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية في la fenêtre fiche produit. مثلا نخيروا un produit. عندنا les totaux تاع les opérations détaillées. من قبل كان عندنا uniquement total des entrées, total des sorties ou l'écart. في هذه la version les entrées قد يكونوا يعطينا الديتاي achat ولا échange entrée ولا inventaire entrée. نفس الشيء بلي sorties يقدر يكون avoir fournisseur ولا échange sortie ولا inventaire sortie ولا vente ولا instance. هنا avec possibilité de filtrage. Par exemple باغي نعرفوا غير les achats تاع هذا البرودوي يخرجوا لنا غير les achats. هذه الحاجة الثانية. الحاجة الثالثة la fenêtre transaction عندنا les deux boutons هادو c'est pour la recherche rapide. مثلا نحوسوا versement fournisseur هنايا تخرج لنا مثلا عندنا une liste كبيرة تاع les fournisseurs نديروا هكا نحوسوا على le fournisseur تاعنا il sera choisi في la liste هنايا. الحاجة الرابعة هي هنايا précommande للتذكير فقط précommande هذه c'est au lieu d'écrire les manquants sur papier نكتبوهم نديروهم هنايا précommande. حاجة جديدة برك أنه هنايا عندنا la possibilité de créer un nouveau produit pour la précommande. مثلا هاو le produit pointoه c'est bon يقدر يبوينتيه الفارماسيان كيما يقدر يبوينتيه le vendeur. كي يجي le pharmacien يدير la commande تاع le logiciel خير مثلا le fournisseur كي يجي précommande il va trouver les produits les pointéهم soit les vendeurs soit pointéهم هو من قبل من la liste تاع les précommandes. Voilà. الحاجة الخامسة والأخيرة هي سي كيما نقولوا c'est une modification technique وهي مهمة بزاف وننصح جميع لي فارماسيان يروحوا لهاد لوبسيون paramètres configuration base de données ينتبهوا هنايا لا sauvegarde automatique. هذه لا sauvegarde automatique تاع لا باز دو دوني سلكتنا في شحال من حالة وين كان لو فارماسيان soit il a eu un virus ولا il a eu un crash du PC ولا وين les données ils ont été perdues. Donc grâce لهاد les trois sauvegardes automatiques اللي نداروا خطرة كل 24 ساعة on a pu récupérer les données. Donc ننصح les pharmaciens أنه la sauvegarde 1 يديرها في اللوكال un fichier cliquez هنا يدير un dossier local. La sauvegarde 2 تكون sur un support externe مثلا flash disk ولا disque dur externe. ou la sauvegarde 3 تكون un dossier un répertoire partagé في le réseau مثلا هو راه في le poste serveur يدير un dossier partagé في un autre poste تكون فيه la sauvegarde numéro 3. في هذه الحالة même le PC il sera détérioré مثلا ينحرق ولا تكون لا sauvegarde في لو بوست ريزو هذاك. الحاجة جديدة ثاني في هذه لا فيرسيون انه لا sauvegarde تندار تتكوبيا كوم دوسيي وتتكوبيا ثاني كوم فيشي كومبريسي رار ولا زيب ولا لافونتاج سي كو لا تاي غادي تكون صغيرة. والحاجة المهمة أنه في الآونة الأخيرة ظهروا دي فيروس يأتاكيو لي فيشي ويبدلوا لهم سي دي فيشي سي دي فيروس رونسون سي دي رانسوموير يبدلوا ليكستنسيون تاع لي فيشي وهكا ما يقدش لوجيسيال اكسيدي. الملاحظ أنه لي فيشي هادو كي يكونوا كومبريسي ان فيشي رار ما يقدرش لو فيروس ما يدير لهم والو. وشكرا.